Atha kho so kho balako buddhāpamukhaṃ bhikkhusaṅghaṃ ābodhakapāyāsena dvinna ca sappinā sahatthā saṇṭhapesi sampavāreti. Atha kho so kho balako bhagavantaṃ buddhāviṃ oṇṇītapaṭapāṇiṃ aññataranissaṃ āsanaṃ gahetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho taṃ kho balakaṃ bhagavā dhammiya gathāya saṇṭhasetvā samādapetvā samuddesitvā sampahaṃsetvā uṭṭhāyāsanāpakāmi. Atha kho ācirāpakantassa bhagavato taṃ kho balakaṃ aññataro puriso sīmantarikāya jīvitā voropeti. Atha kho taṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ. Yena bhante kho balakena esa buddhāpamukho bhikkhusaṅgho ābodhakapāyāsena dvinna ca sappena sahatthā saṇṭhapito sampavārito. So kila bhante kho balako aññatarena purisena sīmantarikāya jīvitā voropitoti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ veditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi. Tisso tisso yantaṃ kila verī vā pana verinaṃ micchāparihaṭṭhaṃ cittaṃ pāpiyonam tato kare.